Prezidente Liga Futeból Timor-Leste, Hipólito Soares, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista iha serimónia enserramentu atividade jogu kompetisaun segunda divizaun Liga Époka tinan 2025, ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili foin lalais ne'e. Ho rezultadu skor 0-0, nune'e lori vitória ba klubu Aitana FC, hodi promove an fila fali Liga Primeira Divizaun. Em primeiro lugar, ha'u hakarak fó parabéns ba Aitana FC ne'ebé sai kampeaun, ao mesmo tempo sai promovidu fila fali ba Primeira Divizaun. No mós alin sira, irmaun sira husi Santa Cruz ne'ebé promovidu primeira vez ba Primeira Divizaun. Bom, loron ita termina, ita enserra Segunda Divizaun nian, signifika termina ona Liga Époka ida-ne'e, Primeira no Segunda Divizaun. Ba ita hotu, jogadores no povu tomak katak, sin, ida-ne'e kompetisaun, rezultadu ikus, balu kontente, balu tenke pasiénsia ba époka oin mai, mas mensajen ida-ne'e mak ne'e ita nafatin prepara an, klube hotu-hotu, tantu Primeira Divizaun no Segunda Divizaun, tantu ida atu ita bolu dehan mai Terseira Divizaun ne'ebé sei hahú la kleur tan. Hotu-hotu prepara an, treinu didi'ak, para ita-nia kompetisaun époka oin mai ho Terseira Divizaun ne'e la'o di'ak. Enkuantu vitória ne'ebé klubu Aitana FC rekolla iha Liga Segunda Divizaun tinan ne'e, ho rezultadu tasa ida, medalla, inklui osan hamutuk 10.000 dólares amerikanu. David Gonçalves, GMN.